اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тхан кхозлагӀа дарс ю. ТӀаккха дӀаяханчу дарсангахьа вай хӀокху муаллифо бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим хӀунда аьлла, цул тӀаьхьа алхьамдулиллахӀ хӀунда аьлла билгалдира вай. ТӀаккха цхьаболу мутаӀеллимаш хотамин-набиййина долчухьа юкъара яьлла запись. ТӀаккха кӀеззиг юха а дахана, кхидӀа дарс дӀайоьшура вай. وصلى الله وسلم, Делера салават а, салам а хуьлийла, على سيدنا محمد, вай эла волчу Мухьаммадна а, خاتم النبيين, пайхамаршаха тӀаьххьара пайхамар ша хилла волу. وآله, иштта цуьнан охӀлана а хуьлийла салават а, салам а, وصحبه أجمعين, берриге асхьабашна а хуьлийла. ولا حول, дикачу хӀуманна тӀехь ницкъ кхачор дац, ولا قوة, иштта вочух дӀахьовзор дац, إلا بالله, АллахӀера бен. العلي, ша лекха ву иза, العظيم, ша сийлахь ву иза. ТӀаккха кхидӀа жайна дӀадешале хьалха цкъа хӀокху жайно шена чулаьцна долуш долу дакъош билгалдийр вай. ХӀокху жайнахь дуьйцурш деккъа Ӏибадаташ ду, вуьшта хӀокхул жима доккха долуш долу фикъхӀ жайнашкахь Ӏибадаташ дуьйцу, иштта муӀамалаташ юьйцу. Делахь хӀара жайна ша жима хилар бахьана долуш, доцца яздина хилар бахьана долуш, кху чохь деккъа Ӏибадаташ бен ца дуьйцу. ТӀаккха кхо чулаьцна долуш долу бебаш хьахор ду вай, билгалдийр ду вай. Кху чохь Китабул Ӏакъаиди, Ӏакъидат юьйцуш, Ӏакъидатун китаб ду, Китабул ТӀахӀарати, цӀано яр дуьйцуш китаб ду, Китабус Салати, ламазан дар дуьйцуш, ламазан куц дуьйцуш китаб ду, Китабуз Закати, иштта закатах лаьцна дуьйцуш китаб ду, Китабус Сиями, иштта мархах лаьцна дуьйцуш китаб ду, тӀаккха тӀаьххьара далийна Китабул Хьаджи, хьаджах лаьцна дуьйцуш китаб ду. ТӀаккха муаллифо фаслун аьлла, хӀара фаслун цо хӀунда аьлла, фаслун аьллачул тӀаьхьа тӀаьхьа тӀейогӀуш тема, керла тема ю хьуна билгалдеш яьлла цо, дӀаяхана теманий, хӀо тӀаьхьа тӀейогӀуш теманий юккъе далийна пардо ду цо иза, юкъ къастеш. Фаслун дакъа ду في أركان الإسلام, исламан арканаш, рукнаш юьйцуш. أركان الإسلام, исламан арканаш خمسة, пхиъ ю. شهادة, ахь дог тешар ду, أن لا إله إلا الله, АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца, وأن محمدا, баккъала Мухьаммад رسول الله, АллахӀан элча хиларца дог тешар ду. وإقام الصلاة, ламаз дӀахӀоттар ду, وإيتاء الزكاة, закат далар ду, وصوم رمضان, мархин бутт кхабар ду, وحج البيت ала мегар ду, وحج البيت ала мегар ду, тӀаккха хьаьжцӀа вахар ду, من استطاع إليه سبيلا, цу хьаьжцӀа ван аьтто, таро, могушалла ялахь. ТӀаккха муаллифо кхидӀа боху, фаслун дакъа ду في أركان الإيمان, ийманан арканаш дуьйцуш. أركان الإيمان, ийманан арканаш ستة, ялх ю. أن تؤمن بالله, ахьа АллахӀаца ийман дилар ду, وملائكته, иштта цуьнан маликашца ийман дилар ду, وكتبه, иштта цуьнан жайнашца ийман дилар ду, ورسله, иштта цуьнан элчанашца ийман дилар ду, وباليوم الآخر, къематденца ийман дилар ду, къематдийнах тешар ду, وبالقدر, тӀаккха АллахӀа яздинчух а, цо хьуна доьгӀначух а, خيره, дика а, وشره, вон а, من الله تعالى, АллахӀера ду аьлла дог тешар ду-кх. ТӀаккха вайца ешчуха цхьа кӀеззига цхьадолмаш билгалдийр вай. أن تؤمن بالله боху, АллахӀаца ийман дилар ду боху. АллахӀаца ийман дилар уггаре коьрта болуш болу бух бу иза. Цул тӀаьхьа боху, وملائكته, цуьнан маликашца ийман дилар ду. ТӀаккха маликашах лаьцна Къуръан чу дуккха аяташ ду, тӀаккха Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха хьадисаш ду. Делахь уьш хьадахкор дац, уьш хьадахкош ахьа вай хьийдур ду. КӀеззиг хьахор ду-кх вай маликашах, тӀаккха лаьцна. Маликаш шаьш нуьрах кхоьллина ду, церан сифаташ муха ду аьлча, онда ду и маликаш, ницкъ болуш ду и маликаш, догӀмаш даккхий долуш ду, тӀаккха кхолларехь шаьш баш-баш ду уьш, чӀогӀа хаза ду и маликаш, сийлахь ду маликаш, тӀаккха хьекъал долуш ду маликаш, эхь хеташ ду маликаш, иштта кхидӀа а дуккха сифаташ ду церан. Цул тӀаьхьа боху муаллифо, وكتبه, цуьнан жайнаца ийман дилар ду. Цуьнан жайнаш, муьлха жайнаш ду, уьш хӀун ду? ТӀаккха царах дуьххьарниг Таврат ду, Мусага доьссина долуш долу. ШолгӀаниг Инжил ду, Ӏийсага доьссина долуш долу. КхоалгӀаниг Забур ду, Дауде доьссина долуш долу. Цул тӀаьхьа ИбрахӀима а, Муса а сухьуфаш ду. Цул тӀаьхьа тӀаьххьара доьссинарг вай пайхамара доьссина, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан ду. ТӀаккха وباليوم الآخر элира цо, иштта къематдийнах тешар ду аьлла, къематдийн билгалоша тешар цу юкъа догӀу. ТӀаккха кхидӀа وبالقدر خيره وشره من الله تعالى дӀадерзийра цо. Цул тӀаьхьа боху муаллифо, فصل, дакъа ду, في معنى كلمة التوحيد, иштта тавхьид боху дешан маьӀна дуьйцуш. ومعنى لا إله إلا الله, ла илаха иллаллах бохучу дешан маьӀна, لا معبود بحق, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш вац, في وجوده, хиларехь, إلا الله, АллахӀ воцург. ТӀаккха вайца дешна долуш долу арканул ислами, арканул иман а, тӀаккха калиматут тавхьид аьлларг а, хӀорш китабут тавхьид юкъа догӀу. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс яздор ду, вай хӀора запись чу мусаза кхуссу, вай дешна долу арканашна нохчийн маттахь а, Ӏарбийн маттахь а чукхуьссур ю. والحمد لله رب العالمين.